sama tíma í öðrum alheimi. Ertu upptekinn? Ó, oh, aah! Vó, wow, Gwen, hvernig hefur haft það? Það er löng saga. Er þetta gamla herbergið þitt? Já. En herbergið mitt á heimavistinni er mjög fullorðins. Já, auðvitað. Hey! Varst þú að tekna? Ha, nei, Færi nei. Færið flottar. Ég saknaði þín líka. Ok, Svo, hvað ertu að gera hérna? Ég meina, ég held ég myndi aldrei hitta þig aftur. Eigum að fara eitthvert? Ég er í straffi. Bömmir. Vó! Er Spider-Man í straffi? Ég... Spider-Man Across the Spider-Verse Fyrsti hluti Væntanleg Eingöngu í bíó